berbagi pengalaman tentang perawatan ayam broiler. Melanjutkan video yang kemarin, inilah kondisi ayam yang sudah normal kembali, yang awalnya terkena penyakit ngorok. Di sini saya akan menjelaskan secara simpel, yaitu penyebab utamanya adalah dari bau kotoran ayam itu sendiri yang sekam lembab ataupun basah. Nah, untuk pengobatannya yaitu menggunakan kunyit dan bawang putih ya kawan, cukup bagus, sembuh juga ayamnya gitu. Pengobatan yang cukup simpel namun hasilnya cukup memuaskan. Di video sebelumnya sudah dibahas penyebab ayam ngorok dan solusinya juga, dan nanti saya coba akan cantumkan juga di deskripsi biar kawan-kawan bisa lihat video sebelumnya. Inilah ayam di umur 29 hari, dan ini juga menjelang akan melakukan pengurangan di umur 29 hari. Di umur 29 hari ini bobot kurang lebih antara 1,5 sampai 2 kilo. Di video kemarin membahas ayam ini terkena penyakit di umur 25. Saya bahas itu di umur 25, saya buatkan video bahwa ayam ini terkena penyakit termasuk parah juga, dan sekarang udah normal lagi. Pengobatan yang saya pakai yaitu dengan kunyit 3 kilo dan bawang putih sebanyak 1 siung, dihitung tergantung pada penggunaan air. Jadi air 1 liter perbandingannya 1 bawang putih yang dicampur dengan air lalu diminumkan. Jadi penyebab utama dari ayam ngorok itu saya asumsikan secara simpel, yaitu dari sekam yang bau dan kotor kayak gitu. Untuk pencegahannya yaitu kawan-kawan harus menjaga kualitas sekam, jangan sampai basah ataupun lembab, agar ayam ini merasa nyaman dan sehat. Apabila terkena ngorok yaitu seperti yang saya bahas barusan ataupun di video sebelumnya, ada juga solusinya agar kawan-kawan bisa di saat ayamnya bermasalah bisa mengikuti metode yang saya lakukan. Itu cukup berhasil karena saya di sini tujuannya untuk berbagi pengalaman bagaimana caranya perawatan ayam ini dengan tingkat keberhasilan yang bisa dikatakan cukup memuaskan. Untuk berbagi pengalaman, permasalahan, dan solusinya. Mungkin ceritanya cukup sekian, mudah-mudahan bisa dipahami oleh kawan-kawan. Terima kasih. Jangan lupa subscribe ataupun komen, ataupun barangkali ada yang ditanyakan atau juga yang ingin memberikan solusi lain, boleh di komen, berbagi pendapat bagaimana caranya perawatan ayam dengan keberhasilan yang cukup memuaskan. Cukup sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.